Wok blong mekem gud Efate Ring Road bae i stat lo manis Eprel long dis yia. Hemia folem komitmen blong gavman tru long ova 900 milian vatu we i kamaot long basket blong hem. Thomson Marango i gat ripot. Gavman tru long Ministri blong Infrastrakja mo Pablik Utilitis hemi saenem kontrak finis wetem Pierre Bruni Enterprise General we hemi kampani we bae hemi mekem gud rod ya. Efate Island Ring Road hemi wan ki transpot link we hemi konektem fulap komunitis, ol bisneses mo ol ki ekonomik sekta. Pierre Bruni bambae hemi mekem roads long Efate Ring Road and long Santo bambae hemi lukim CCECC bambae hemi mekem ol riperem olgeta roads, hemi rehabilitation blong tufala rod, tufala very vital long saed blong ekonomi blong yumi. Plis yumi cooperate wetem ol contractors. Oli should tekem about a year blong oli komplitim wok ya. So hemi wan bigfala komitmen we gavman hemi mekem. For the first time mi bilif we hemi mekem wan bigfala investment long saed blong road infrastructures blong yumi. Komitmen blong gavman long bigfala infrastrakja projek ya bae hemi helpem krae blong fulap pipol we oli stap yusum rod ya nomata long rabis kondisen blong hem long fulap yia. Yumi se se ol man risaed bae rod ya i nogud olsem ya, i nogud long promiting ya long kaen ya from ol man taem oli sik. Se i nogud long ol sikman long narasaed taem oli kam, be samtaem oli ting se, ol man oli ting se bae save laef. Be taem i go, samtaem rod ya nomo i kilim dedman. So mi ting se hemia hemi wan konsen long gavman bae oli mas mekem gud rod blong yumi. Projek blong riperem rod ya hemi folem 100 dei plan blong gavman we hemi eim blong impruvum transpotesen netwok, leftemap janis blong mekem inkam mo sapotem developmen blong ol komunitis. Thomson Marango, VBTC News. Don't forget to like and subscribe.